Кинеге күйеден бүтүн дойдурдунан булар акция республикага ыгытылына политиктер сөбүлү районнарын оголорго агын этиндедилер тереңге республике Элдархан Айсен Николаев кытынна. Кине француз урядчыта Антуан де Сен-Экзюпери маленький принц дена эмнетин талан физико-технический лицей аксыз кылаан үйрөнүүчүлөр агын этиндеди. Акцияны Сахасирин национальная библиотекада теренитти. Мен бүгүн оголорго Экзюпери кинигетен Кра принц ден бир ото хаметта бебер таптыр кинеге мен оголорго ага нетиндерди. Мен оголорго та бу олок туунан кинеге туунан кепсеттебит. Механавар билинги бихи оголор бутугар будук ханалы көрүүлөрүн адалар. Бу билигин тура библиотека бүтүн биге 15 жылга тутуп агалагыппыт. Бүтүн үй хана келбите бу библиотеканы тутуп кадемит. Ол хатты сылтан тута тутуп агалагыппыт. Бу билигин уже үй лайк идди. Оны библиотекага ток бар бу аныгы технологиялар барата төмүлленнер. Оголор билеке жикти цифровой пространство үлөлөргө беремит. Оголорго хамайта бугаста хамайнадылар.